Зымӕгон фӕндаг Къуайсамӕ бирӕ хъуыдытӕ ӕвзарын кӕны адӕймагӕн. Дзауы районы Къуыдаргоммӕ цы адӕм баззад цӕргӕйӕ абоны бон, уыдон царды куысты уавӕртӕм хъӕуы хуыздӕр хъусдард здахын. Хъӕууон царды ӕмӕ куысты уавӕртимӕ баст сты сӕйраджыдӕр демографион уавӕртӕ дӕр. Ӕмбӕхсинаг нӕу, Дзауы районы хъӕутӕ тынг кӕй фӕцудыдтой. Хӕххон рӕсугъд цӕрӕнбынӕтты фаг уыгӕрдӕнтимӕ, хизӕнӕттимӕ цы цӕрдхуыз хъӕутӕ уыд, хӕрз ӕрӕджы дӕр уыдоны цард тынг ӕрнымӕг ис. Ранӕй-рӕтты ма уыцы хъӕуты иу-дыууӕ агъуыстӕй фӕцӕуы зымӕгон арвмӕ пецы фӕздӕг. Ахӕм ныллӕг демографион ӕмвӕзадмӕ ӕрцыдысты нӕ хӕххон хъӕутӕ сӕ социалон царды уавӕрты фӕстиуӕгӕн. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый ӕппӕрццагӕй ӕндавы нӕ адӕмон хӕдзарадыл, ӕмӕ уый у сӕйраг аххосӕгтӕй сӕ иу, кӕцыйы фӕстиуӕгӕн бынтон ӕрныллӕг фосы нымӕц, нӕхи бынӕттон урсаджы ӕмӕ фыдызгъӕлы продукцийӕ зынгӕ кӕй фӕцух нӕ базарад. Ме зӕрд хорз нӕхбӕстӕгтӕ, нӕ исӕн къорд ис Къуыдаргомы. Мӕнӕ ныртӕккӕ стӕм Начърепайы хъӕуы. Зонгӕ кӕнӕм мӕнӕ ардыгон фермерон фермеримӕ Тедеты Сосланимӕ. Йӕ фермерон хӕдзарадон архайдимӕ зонгӕ кӕнӕм. Райдыдтон ӕй аразын 2013 годы. Паддзахадтӕн исты баххуыс кодтой? Ӕппындӕр ницы сӕ нӕ зонын. Сӕхимӕ мӕ сфӕсӕн кодтой, мӕм сфобесодтӕ кодтой, уымӕй дарддӕр сӕ никӕмӕй ницы зонын. Уже хъуыды кодтон, зӕгъын, тъёлисӕ кӕнун, вообще дӕр нӕ пырхӕй кӕнун, мӕнӕ мӕ одымун. Фӕловтӕ рави. Зынжинӕдтӕй зӕдтӕ лӕг собыргай берен мо обуны бундар мын ныммӕххуыс хъӕуы, фӕджы хуысгӕнӕг никӕсӕй, кредит тыххӕй ныччыдтӕн, кредит тыххӕй зӕгъун мӕнӕ. Самай сельский хозяйствӕн кредит райсой. Машидар сорозой тыххӕй сӕм хъумӕн вожой и миллион дӕк сӕм хъумӕн вожой 2 миллионы оргзолуге. Уый стыр кредит. Стыр кредит куисы. Ма поручителимӕ то исыс 600 800 юнгскутуй 800 тысяча шкома сорозу. Наппындар нише. Нише жина. Со нададжи трактор бурхол гани трактор жи бурханун пресс гана қав трактор қаве кардан қаве шидар тач қаве бира шидар та қаве мома мана кухня хажор гундо моен қаве шидар масорозун қаве мидакум хотя бы иду вогун рварен қаве Енес кредит кут қума ройсун. Шамай кредит ройсун итхедне зохтун. Қума сам можун шидар золуке. Золуге ерм маши койсой ме хажори дуа хажор ме дожи койсо. Насақавенч. Койсой хажор қума ме ჭრიბოი, მანან ჭრიბოი ნაი კან თოდომ ყუმა ჟეჭყა, ჟეჭყა ме ხაჟორ ქუითად მო შავლაზერენ. იტოქუ დუა ჟეჭყა ხაჟორ. სტე მა დუა მილიონი ორ ზოლუგის თქოე. მად მობონგო ოსი შამ მიოაი ქენჯინა, შამა მოსნევოშენ ზოლუგე. მაჯ ბოკუშნა, მამადუნა ლიშნი ხშოთა შამაფიდენ. კოფთა ნეაზუნ სლამჩ მა ფაჟურინჩ ყავუ ხაჟოროდან ბოხოს ქანამ ყავუ ხაჟ მე ქუდ ხოს ქან მაყოვინჩ კოფთა მე ფოსე ქუს გორატოგ ბუკანჯინ просто ფარსენ ბუკანჯი ყავუ ნოდეი მოგაი ხუკუმა ბუკანო მა ყავუ ნოდეი მოკაშე კუმარ ხასო 2 მილიონი ორ მასამ ყავსა ქადამისტიათ ტერამ ყავის მასამ ქუდ სამ ბოჟო ზოლუგიშ სამ ბოჟო მასა ნაყავ ყავ თითიში ვიდუ ნიშისაყა ჟერტონს მაფერმოა можем მახაჟარტა можем ზან მոշინოთა ამი ვოჟენ ნასაყან ჩუდუნი მინოსაყა გორათ недвижимость канут ხაჟორისტ კრედიტმა თინგდარ ყავე შამაი ბულხანუნ ტროქტერ პრესკანან ემაკარდან მახდაგსა ბოლხანუნ ოლოზდარ ხულოგ ლოკოლ ბირახშო ოლოზდარ 300 ტიში თით ბარშ ფორუნდარ 300 ტიში ბარშ ოპარსტუნო შოზოვ თით ხუიროგ სტუტიში ორღაი ბოლხატუნ ხუიროგ ცდე ხულოგ როც შოსპოფესტუნი ვიდარმნი სტუშ შემტოვდის მახი კუხელ ქვადზუშ ხშოთა ნოლ ქოლჯანე დამა შებოქუსე შეჯბოფდებუნ ქელაგა იოშავ ხულოგელ ფოსიქოს ნუ პრიბილდა სოზუ ნავჯინ რასტაგ ჯყავე შამადა ფუს მანა საბნოთր ბოდუი მადან პრიბილ როიდოი დათნით ხაჯა ნადარ ფიჭოგ ნადარ უმა ასტა ჯყავ შამაერ ბოდუისა ხიმიდა მალაგი ახი ასტა იქანდუმა კუის ორდამ შავ ნაყარ ნაუმბ ნოთი ნაჯი. Фосдарды куыст зын у, алкӕцы адӕймагӕн нӕ хӕссы йӕ ныфс. Къорд проблемон фарстатӕ финансон, материалон зындзинӕдтимӕ баст у хӕхбӕсты фосдард. Ӕмӕ сӕйрагдӕр сты холлаг цӕттӕ кӕныны уавӕртӕ, цӕмӕй амалиуӕггӕнӕгӕн уа реалон фадат райсын льготон кредитон ресурстӕ, ӕфснайӕн техникӕ, цалцӕггӕнӕн, арӕзтадон материалтӕ балхӕнӕн, фосӕн сӕ бынат бацалцӕг кӕнын. Цыбыр сӕрдыгон рӕстӕджы холлаг ӕрцӕттӕ кӕнын. Бынӕттон фосдарды куыст цы адӕм кӕнынц, уыдон ӕрвылаз хъаст кӕнынц, фӕзбынаты цъоны цулгӕрдӕнтӕ ис ӕфснайӕн кӕрдӕн техникӕ кӕдӕм арӕхсы, уыдон ныр цалдӕр азы арендӕйы кӕй ӕрцыдысты ист горӕты цӕрӕг цъонӕй рацӕугӕ адӕймӕгтӕн, кӕцытӕ фос нӕдӕр дарынц. Белгородский областӕй раластун молочный племсовхозоди 11 раваттайса раластун сел дыккаг ташыттамма Воронежский областӕй раластун, ватта раластун 15. Чабахудысты схъомыл сӕ кодтон бодыгӕрдгуыт бодыгӕрдгуытӕсты уже бойдысты фӕлӕсты холлаг базаинӕгтӕй сӕ хуыздӕр хӕрд хъуыди хсад хсаймӕ дӕр проблема уыдис хисад та ницы дӕттой сайдтой лӕгӕн иу бисад кодтой мӕн рауи афтӕ зымӕг нӕм доргъумӕй чи заинаг амарди чи куыд слабий истошеневсен ди холлаг дӕр ёшевжар холлаг маш хузахарынчен дӕр зах най лӕгӕн шыркӕрдо сойынч лӕге охам таджима ями устур дӕр най ма самуфтамай захыта нӕдӕр сӕ кӕрдгӕ кӕнч тракторӕй ма трактористи ма бажуринч тракториссан кӕрде спресса кӕны ма самхузон ё дих кӕнч ма сапрему быдырӕй ай кӕнынч я къухтӕ нишамавнол фустарам най ме муфтаме камаджи 30 гектари камаджи 20 гектари ყაბარხურმა მანა ბოლხატუ ნოშოს მერს მას სიზმანთნაი ოდინგ მაი სიზმანთენ მას ნაიდათენ ფჭოგაია როისტუნ ფჭოგ წუს ნორდარ დისტე დოშოს ჯაბახր ზოდი მას მია ფოსლომ დარ კუტუი ფჭოგაია როისტუნ 700 რუბლემა ყაბარხურ სტე მო როისტუნ 500 გულოგ 500 რუბლეთა ზახეთ ხაილაგ ლაკ შოსფაში დი ჟობროიუმა შამა ჭებო მინსილ ხუზმადაშტან ზახეთ ხემამან უჰუ ოშ მოშოს მომანაშ როში დიოშოს ჯინატთან ფორუმ დარცამეტთან მანა თოჯინუ ხისტარ ნაი უმადარ შოლდარ ხოტტან იდარ ფობიშოტ თიტაკუტო ფალა ჩქუდნა მოფთაჯი ნიშნაი ნეაზუნ ზახეთა კამათს ნიშეს ზუნოლასა კატართ როისტუი მასელ ხაშინჩ ფუსსამ ნაი მასაკუტ ფანდოფთა კანენჩ ფოიდოსა კანენჩ სახირდგუნ ოხამთა ჯიმას ნადარო ფორმლენისტ ნადარსა ნიშესტე პროსტუილ ხაშოი მაზახ კარდენჩსა ემასა ვაიკანენჩ Ярын мана зымӕгиот бирӕ хӕссы гъом, нӕ? ხსაზმაინამ ზმეგვაი მოხმა ხსაზმაინამ ვაი ომ მოიმა ხულო ფუსა ხულო გვარგა ქანენჩ მასენ alle ბუნდარ ცრაცუნდათ სირენ ცსენ რათა სახტე ხულოგა ხულოგ ხულოგ რბოლოსტუნ ყაბარხურე ყამ მამის მასნიდათ მაჯ თხნაია მიდა გვინიშუ კასაისარ ბოლოსტე ზნო მუგუთაისარ ბოლოსტუნ ზნო ზნო როი მანა ხო მუგუთო ურდამ ხო ურდგაისარ ბოლოსტუნ სტე ბოლხატუნ ხუიროგ მანავ ყაბარხურ მასნავის მასნაიდათენ ფორო ნოშეტა მა კობორდელოსტუნ ხულოგ უმბოლხატუნ შონ გაჯბული მას პროსტუ კობორდო მაშაუნეს და ერწვეაქდასტამ ერწვე როშავგასტამ მაფედფედ ლღდი კოისა მანას გწლიტა ნახაჟორბნატა და კორტუფტა რუმთეტ მოლშდარ ما كاد ودغيرو შევგე მაჯმა მან იმბალ სტემლ კხფე იმა კამას კად ზნოლ გოპლოტილ შიქტა მამა პოსტონო ბოშამჩმა ფეით ქანჩმა და შფუსიმა ნოლუქ ფიდენ ყავჯი მუფტა ყავჯენ ქუჟურინჩ ვადოფთა ხიშო ვადოფთა შანაზაღ შაშტუ ღომანგ წლში დარ ბოხოს ქან ყავე მაჭის ხულაკ ტიტა შამალხანე ნაყავთა როფთიდესტე ნაყავთი შარაგ ნოლი ნიჩი ვოლჭის ოლყავდარ მანა დუართალაპუიან ხშოროტმა მან ოხამა ნოპისოდ გოლოვს ქანუი მასენ მასენ სეხს რის იმოლუჩნი ზოვუც ის მას სასვეჟი კოპექსამ ქუშა ზოინტერესოვონი ჯესტ მაქუშესტე ფოსკს ტოფთა ნამა მახონე აზუნ условиотадენ ქნავად ვადაოლჩიდარ ქუსით მა ყავთ ეოდამნა ლიჟიკვიფამო ნუ ჯინოდამ დარ ყავთ ამ ლიჟიკვი ხახბასტ ადამ ფიდორცამაისტ საურსოგე საფედიზღალაი სღდაგდარ ხაინო ხარინჩ მამან და კუცახტერდა ბუ მაშინა კრაზილით მენ ჰამ მალუშნიცი ხარას კურსაი ნახი ციხდაროზან ვად ხაცე ყოდარგუმე ციხდან უი ქუდ ვაით მანა ბრენდავი პროდუქცია ავტა ხახბასტე ციხდ რდაბუნდა მონა ზოხტუმ ოლყავდარ დუართალაპუ როზინჯი მასენ როტ ხშო მამან ოხამსკატა სოლზვი სენჩუი ფალავ მასენ სეხს რის მა იმოლუჩნი ზოვუცო ის მოლუჩნი ციხ სოროზ მა ჯოროზ და ხი პროდუქციო სმეტონოა დარ მა კიფირაი დარ მა მოსლოა დარ მა ჯიშხტაროროს აზ Иу лӕппуйы зонын, мӕ 2 азы размӕ, мӕ иу ныццыди Мӕздӕгмӕ, мӕ иу кило сыгъд ӕлхӕдта 60 рублимӕ. Ведроты-иу уыдысты, мӕ мын жур иу хатт тынг тӕвд бон дам уыди, мӕ дам сӕрос ӕласту, мӕ дам мын батадысты, жидкостам мын сты. Мӕ стӕй афтӕ куы хъуыды кӕнӕм, мӕ иу кило сыгъды 10 литр, 9 литры ӕхсыр хъӕуы. Мам я просто мой, 10 литр, 9 литр ӕхсыр, 600 рублей, ма 6 литр ӕхсыр, 6 6 рублей у литр ӕхсыр. Куыд у ихсы ис, ис сыгъд у. Не азу, не Одамай фелханичмӕ фӕзурынч хорздам. Пальмовый масло. Ӕрмӕст Тедеты Сосланы фермерон хӕдзарадыл нӕ цӕуы дзырд, фӕлӕ ӕмткӕй хӕхбӕсты цӕрӕг адӕмы царды уавӕртыл. Цӕвиттонӕн Начърепайы, кӕцы бынтон ӕввахс у Къуаисамӕ, фӕндаджы тӕккӕ былыл ис ӕрдзон газы дихгӕнӕн станци, кӕцы арӕзт ӕрцыд 2009-2009 азты, ӕмӕ уӕдӕй нырмӕ, куыд Начърепайы, афтӕ Къуаисайы цӕрӕг адӕммӕ не рцыд уагъд 15 азы дӕргъы ӕрдзон газы хӕтӕл. Диссаг куыд нӕу, 15 азы дӕргъы ӕрвылазон Уӕрӕсейы финансон инвестицион ӕххуысады фӕрцы куыд нӕ бантыст нӕ раздӕры хицауадтӕн ӕрдзон газ бауадзын, цӕмӕй бынӕттон цӕрӕг адӕмы цард фенцондӕр уа, цӕмӕй фадат уа цыдӕр куысты бынӕттӕ саразынӕн. Газ уӕлӕ уым схызтис, уӕлӕ уым ма афтӕ рӕгътыл ахызти, мадымдтам стыр цъутетты рдӕм, афтӕ ма сыди Чъребамӕ. Уырдыгӕй мӕ мӕн афтӕ рауагътой ӕвзы газы хӕзонмӕ. Айон гази. Гӕнӕн ис мӕ хъӕутӕм бауадзой газ. Хъӕутӕм дӕр ма суын Къуйсомӕ дӕр. Фӕлӕ нӕ озын чолкуыдӕм дӕр озын чоммох нӕ зонын. Ноджы кӕронӕй стӕм мӕнӕн бынтондӕр кост нӕй. Нӕ ныхасы мидис уый мидӕг ис, ӕмӕ мӕнӕ Сосланы хуызӕн лӕппутӕм ӕркаст куы нӕ уа. Хӕхбӕсты чи баззади цӕргӕйӕ, йӕ сомбон йӕ райгуырӕн бӕстӕимӕ чи бӕтты, фосдарды чи кусы, уыдонмӕ алыгъуызонӕй дӕр, алы мадзӕлттӕй дӕр паддзахадон ӕркаст хъӕуы ӕнӕмӕнг. Ӕмӕ уӕд уый дарддӕр дӕр йӕ сомбон йӕ райгуырӕн бӕсты уыны, йӕ фермерон хӕдзарад дӕр мӕнӕ уӕхӕдӕг федтат, цы уавӕр ис, цы къуындӕг уавӕрты кусы Тедеты Сослан. Мах ахӕм фермерон хӕдзарадтӕм хъӕуы ӕнӕмӕнгдӕр ӕркаст.